Бастаан кинигэ кыһатын аҕабын кытары аспытым. Дьэ уонна ол саҕа көрбүтүм ааҕыллар кинигэ элбэх. Долбуурга кэккэлии ууруллан, сиэдэрэй өҥүнэн угуйан, дьэрэкээн ойуунан симэнэн турара кинигэ барахсан. Аргыый чугаһаан илиибэр ылбытым колобок кэпсээни. Арыйтын лиистэрин сэрэнэн ырабын долгуйа толорон. Ойуута кэрэтин сөхпүтүм, ол онтон сиэттэрэн аахпытым. Олоҕум ыллыгар эрэлим, аргыһым буолбута кинигэм. Бу билии ааныгар үктэнэн, өй-санаа туонатын кэрийэн, өлбөөрбөт өйдөбүл эбиллэн, билбитим элбэҕи бу манна. Кинигэ олохпут төлкөтө, ааҕар дьиэ билиибит кыһата. Ааҕыҥ дуу, элбэхтэ оҕолоор, кэмнэммит бу баайтан сомсуһа. Бэйэтин хоһоонун аахта ааптар.